21 Nilip constituency keparlo Lower Tarapung arat aphan akejoi pen longle patta keron pon. Number 25 Nilip constituency keparlo Lower Tarapung arat aphan akejoi pen longle apatta keron pon. Bangso amei along kachepahemphu pon Wesley Hanse, Ramsing Kro, Moheswar Killing lapen penang an abangphu bangphi atum chetongdun. Tarapung ahavar kedo ningkan 70 sose anlo. Sitame Tarapung ahavar kedo longle apatta puke 100% angbong 10% atumsi longle apatta dochot. Sitame non BJP asorkar mate local MAC Pobitro Rongpi MAC anghoi nangkhidet ansi Tarapung ahavar kedo arat alongle patta kelong. Lower Tarapung arat aphan bang 200 sose abangphu bangphi atum aphan patta pipon longlo. Lapen kelonglelang do-olang sitame pipon-etpo pusi local committee ahin pen pherangke atum aphan nangthandun. Lapen Upper Tarapung arat aphan ta prapjin pen longle apatta keron ponji aphan chesik chedang bomlo puta pherangke atum aphan nangthandun. Lapen Tarapung pen Dolamara kacheleng atovar aphan sitame election aphrang aphrang saideng ponvekpo puta pherangke atum aphan birta nangpachinidun. Lapen lapuson inglong arat aphan kanghon thek abangphu aphan mate MAC Pobitro Rongpi aphan akero pajir ponlo pusi Tarapung arat atum pen ningje pon. Tarapung pen Ningme Timung, Inglongkiri abirta. Media pen nangchetongdun akorte atum aphan sitame ansi kardom pilo. Lasi pini dak nelitum Tarapung along lapuson aprogram mate nelitum la patta keron asai nelitum kedeng. Penang arji kedeng pen nelitum Tarapung arat akemang nelitum ke dopiklo akemang ke, bonsitame nelitum akenangsot nailo la patta sitame. Lasi labangso patta abang ke pini la non kedobom labangso BJP government mate ilitum kachinghon MAC ilitum sir Pobitro Rongpi alangli labangso nangkabor-idun pen ajok pini labangso patta kelong lake nelitum Tarapung arat aphrangsi alangliphan akero piparpiklo. Anpar sitame nelitum akenangsot Tarapung arat aphan akenangsot nelitum dopiklang. Lasi labangso abang ke non sitame bang council kechari atum sitame anpar tame non ilitum sir Pobitro sitame alanglitum bor-ilo labangso nelitum tovar anpar sitame si kechelang ahem la kadokave sitame office abang ke non process bomlo. Lasi la tame prapjin pen nelitum chunpo pusi nelitum ningthelo. Lapen alanglitum aphan sitame council kechari atum aphan sitame nelitum chiningrilo. Tarapung arat hoi pen nelitum chiningrilo. Lasi labangso nelitum akenangsot nainai tovar anpar tame si kechelang ahem anpar ta nelitum kejun alang me la kadokave nelitum akenangsot apotsi la kadokave nelitum akenangsot ahormu prapjin pen nangkepachun piji aphan nelitum Tarapung arat pen chiningrilo. Lahelo. So apatta nelitum keron pon ke kadokave upper lower pen don 100 ra don 97 apatta nelitum cheron longlo. Tangte labangso kelongle atum aphan ke kelongji kosonlo, avat sai dolang ma? Labangso nanglitum media ahin pen arjulo, choro parpiklo. Si la kadokave Tarapung arat aphan sitame nelitum mate neli hoi pen sitame alanglitum aphan tame chechaklo. Lasi labangso kelonglelang non penang an arat atum le kelongle dolang. Lasi alanglitum aphan sitame non process bomlo. Lasi alanglitum sitame la kadokave nelitum apatta abang ke lake longlapji pusi neli ahin pen sitame chechaklo. Tangte labangso longlapji pulo election aphrang tong long ma aphi si long labangso? Labangso abang ke lake election aphrang ke un-elo. Athe pima code of conduct ke pina pina lo. Lasi election aphi sitame labang ke nelitum longvek. BJP government do ave sitame patta abang ke labang ke nelitum sitame untik klembompo, council nelitum chedanpo, ARO office sitame nelitum chedanpo. Lasi labang ke nelitum kepalong pilapji aphan ke nelitum ahin pen bor-i pon. Accha, laso patta along pini ke nanglitum kipi abang ke okor lower chot ma, ma upper ta pilo? Labangso abang ke ini ke keklem ke ha kecheng pen ke 2018 pen keklem abang ke kadokave neli si klemlo. Puvoiphit sitame party hoi pensi, BJP hoi pensi klemlo. Keklem pen ajoksi non nelitum PS duita dokoklo, PS hini dokoklo. Lasi laso PS hini dokok ajoine non abang ke PS wise si nelitum chethakdaklo. Lasi pini abang ke dak nelitum lower si cheron pon thekchotlo. Lasi upper sitame alanglitum belek aprogram alanglitum dengpo. Lasi halaso program alongsi alanglitum sitame ron ponpo. Tangte patta pen badet kaprek kaprek kimu pon do ma labangso Tarapung along nanglitum? Lasi la patta pen akaprek akimo abang la nelitum medik setame sar pen chingkilo. Lasi alangli la non nelitum Tarapung aphan nelitum si nelitum chingki chingvailo, sar pen chingki chingvailo. Lasi alangli prapjin pen la non election aphrang nelitum aphan la non barekhai isek kedam atovar aphan alangli L&T nangpi pulo. Lasi laphan si nelitum non move bom labang ke chunpo pusi ningthelo. Ake L&T nangpi ke election aphrang si nangpi. Election aphrang. Kalang. Lasi la non la PM Modi meeting det pen lote laso machine abang ke alangli nangchechak ateng pen pulote nangpi phitpo pusi alangli nangchechak.